Maulia tema Alamin. Jadi sahu buka kami martongan alaman perjulun bukan mari kita nomor 200 ayat sadar baru tamiang kepala yang bantu inang uluan muria baru tamiang penutup songonima alamar domu tu partikian songonima acara hubungan kami martongan alaman alani dia mampar musik nami merede mahita buku di nomor 200 ayat sadar. Rapon Tuhan Yesusi buka ulonmu Kupuji hupasangap kami maho alai Tuhan debata amanami Tuhan Yesus Kristus doto di parbadia debata nau pasu-pasuhon ragam di pasu-pasungun tarlumobi di akka amanami namaniroi manang akka protokol namangula-ulaun sadarion namar pardunguan turut adat habatahon nami todim di parbadia mamanuturi nasida alai Tuhan asabulas mardalan di bagasan lomo niroham marsangat magwarmu ale Tuhan jala gabelas niroham di sude akka keluarga pinok pardot akka namar holong niroha upasahat tamima ulaunon holan hutangan para sinirohonmu mangasahon warnyanakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiang kami tuadopanmu amin ikukama ulaon di bagasan partikianon Ulaon namar pardumuan turut adat habatahon ulaon parsaur matuaon amin. Kesurat ulaon saur matua parzolo madok maulya hita to mata dibata bu hita totong di bagasan haibason sahatu partikianon dihamu amanami ala huberi kami takas di batu paramu ogung sebangunan ima semua dalata paborhaton inaton dohot dalata pasama kotuata alani asa humulai hami totor nami sian pamulani huria amang pargos sinami aluan budamang mazo tudi bata ama anak dohot di parbadia Maulia tema amang pargos sinami asa marmula dorin na nauli marmula na dingan by damang ma kodang mulai Maulia tema di parkos sinami suang-suang manang dihamu amanami inanami hasuhuton di hazong-zongan di pamulani huria napabotohon jala napabohon nabohon dohami turut berduka cita ima di barborhat ni inata nata holongi alani amang parkos sinami asa mangadiat kami pamamang kodang liati
Tuhani berhiti pangulani huria amanami inanami takas mazawayan asa takas usupami banua. Uli maruh hani badan, uli maruh tot di muk, uli sebesar pet, uli maruh hatta, nomor kita tuh berkenon, jauh masa hatta, emang tuh Mau lihat mah dituhatta mau lihat anak dihamu ama nabi ina nabi bonasu. Takas di ulotas sadarion tari dedo dia kapasu-pasu napi nasa dituhatta kohamu. Rohamu maksud pamarudupuk kami las rohanami di bawah alagi matang yang nabi sa toma-toma ni huria dilehot tuhatta magawi na niula sinur ng aka pahapanan asa to akatik kinenengro marganda-ganda las nirwata pasangapon ligata atau abang parbos dinani asa ubuyan ulang nami tinahong waltiyo gina itu pamuhatan baik damang masih tiyo-tiyo las padong mga tunga sa hari